xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' chi saasa b'i sa' xch'ool naxwotz wi' chik eerik'in jun li ch'ina seeraq'. Li seeraq' a'in naxk'am chaq cho'q qe jun li ak' na'leb'. Kawresinb'il cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li na'b'ej, cho'q re li yuwa'b'ej, cho'q reheb' li ralal xk'ajol, cho'q eere laa'ex chixjunilex re naq li seeraq' a'in ut ajwi' cheru naq li qaatinob'aal jwal loq' tz'aqal, wank tz'aqal xwankil. Li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruuchich'och'. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in, ex qakomon. Li k'anjel xkawresimank cho'q eere. Li ib'oy ut laj uch. Li ib'oy ut laj uch. Chiru li saq'ehil naq jwal tiq, k'ajo' li xchaqi'eel. Xkoheb' chi uk'ak sa' jun li yo'leb'aal ha' li ib'oy ut laj uch. Ke'ok chi xwech'inkil rib'eb' naq ani xb'eenwa t-uk'aq. Ab'anan, naq yookeb' chi xwech'inkil rib'eb', ke'ok xteninkil rib'eb' toj reetal naq xe'xrahob'tesi rib'eb' naq ke'lub'k chi yalok, ke'ilank. Aran ke'xk'e reetal naq yookeb' chi k'aak'aleek xb'aaneb' jun ch'uut chi so'sol, aj ajeb' ru rilb'al ani tana reheb' t'ane'q re te'kub'eeq xk'uxb'al. Ab'anan li ib'oy ut laj uch, naq ke'xtaw ru, ke'k'auxlak ut ke'xye, Jwal us naq tqak'am qib' sa' usilal re naq ink'a' laa'aqo xtzakahemqeb' li so'sol, chankeb'. Xna'leb'il. Li yalok u chi maak'a' xyaalal, ka'ajwi' nak'anjelak cho'q reheb' li nake'ka'yank, yal re xnimob'resinkil ru li ch'a'ajkilal. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, kawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Xqak'e b'i reetal naq xkanab' jun li na'leb' cho'q qe. B'antiox eere, sa' jun kutan yooqo wi' xwotzb'al eerik'in junaq li k'anjel. K'anjel b'i xb'eresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.